Masaba kwabera soko burukana kwa mariogyo mwanchu muligereria korende nigongo kwaregania semesa ya mangana maya Chinsa ni Isano na Ibere chumo basobono ekera bono ne areganire kuruga igase studio nkumanyia senchira yoboikiranu gosa senchira yobwenge na araria yagendete gukoreka kurwa sorogongo rwa Gusii na Kenya yonsi nyiranga lichikore igoro murai bwense Dr. William Ruto na nyaritko baga koraria amalieta y'abawaziri bali bagucha kubwaterana komo eligoikirania chi agenda ne chi manifesto cha mabwa Kenya kwanza gochasaba Kenya egento giatigaire na malieta aligoikigwa ase bunge nene eliababunge konyaligereria na koyalingoria na magiga yaye koyaetia ayobono kagendera tumwanchu muligereria na bokogendera gutubwate gwetera se mitandao yaito ye mitandao Ndizi TV News nigotogotoka vuna Ndizi TV News Digital asensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende na bogo tweet @Ndizi TV News osoto mekanangere kiao na gutubwate gwetera se website yaito ya www.ndizitv.or.ke osoto meboige karangere kiao gwetera se namba yesimi eyo ekoba botambe ase TV yao kwiranda bona segeke kerebosyo agaran kumanya senchira yobwenge na rere yagende togokoreka ase Chinsa chiga Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita no lia tokubwaterana komo goika sensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta kera otoko ya chakakorwa se county ya Kisii lero nelituko lia World Safe Abortion Day chinga kibono ababwatani korwa se byombe ao besokire na gukwanera igoro yengencho yelitukeli Esnas Nyaramba no director korwa se kyombe kya Young Women Democrats na igo kwanere igoro yelitukeli ngigeko gararia inyorwa asensengima chinga kibona arurege kurege tindi ocha saba ibori otiga gutumeka litukeliga na guikirania aliatatakeiri kogenda mamincha nelichiko Esnas oyo sanganege taseni kya Ndizi TV na kwanera igoro yobya bwelitukeli Yako bali tuko lioko rusio bali totoroga nga World Safe Abortion Day does not mean nga ukiro mwana ole mulitaga ndachiko rusio bali to. It is supposed to be safe. Safe means either bwate medical problem musemi aka ya etreika ara imukio mwana bakatam so nto chaka nganga nya World Safe Abortion Day dirororo bono mwana onde bwansi na bako no nya general ya rusio bali to igento gari kyangu happen last year. Abortion is a crime in Kenya. Li tukeliga ndito bwento ko babondisa nga yaikire bono nga pirasi mu mwana yakorwa abortion. Gusirasi mu mwana ujo iga ende yerusigwe. Inte kiagero rusigwe nande nga kiakorusigwa. Nekara ko rusigwa tali bitago chigotongwa. Airunya gitali medically bakorengene gwenerete batebe reason barusirie because no ni ntwa karutora ikenga tonyore ngare ko bakorusia singe njota tokoro kuka bana bere ne school munyagitali oyi bakarori tukori tambe ntaete ko aje abaiboli mostly abaiboli bari totanga mwana gakwa murito igonko enda murusia singe njo ngota gonsaririere leta afadhali omwana yanyoro omwana asu no goto mambitachi gukurigerio yonde gukomarusi rero mambia chaliyo nando murusi by the time gocha ko musubate tata kwenda mwaje nkia gocha kwerere familia aje nkia gocha kwerere mugako yangine zawadi abana na bwe zawadi to kwana na ngambia mona se kwanda tata seino kwangero bogima bono rene jetiganko omwana ngine zawadi so tochunge sana nto basa ko misinterpret litukeliga tolibekeli balitukoli ko rusio bolito bonde bwansi boli bororo obolito boka boko rusigwa boli bobwato mochando obogo iteka gosomoroche ngomwana uyo na togenda bakali tukoli omoiso mwana otakonyara karakendigansi omwana wega the end of the mwana barakwe goso mwana uri yakwe so ntaete ko rwo warning eyo nga to basa gotema okarakendigansi kere isuko yelichiko Ensemo yabasae korwa sebunge nyaribali Masaba county ya Kisii nigo beso kire na korwe birengerero byabo ao igoro yogo chorwa kwa omwaziri bwechisemi Ezekiel Ombaki Machogu abwase bare no mogoko manene buna korwa nyaribali Masaba na barabo bainyoirwe asoka wigetalie kenene ase serikali inyoro litskuri igoro
omurai bwense Dr. William Ruto na nyartko baga koralia wizara gose na nyartko baga koralia aba waziri bali barache komokonya asugwikirania eira ya ego cia saba Kenya chinga kibono amacholete Ezekiel koba asumutereneri ase wizara eyechisemi yari bari masaba ejingwa karangambu ya mono muske Excellency Honorable William Samuel Ruto asoko machora uyo ni mchapa kazi Ezekiel Machogu asemo ya education na mwakirembi ya mono kabisa ntoba usina bantu begasi nimanye tenga mchapa kazi ngo korale ga sinye kabisa andita go soki una ntoba musi yita ngoro kwa Charles Kenya nayo mubaba sae ba UDA we county ya Kisii we ward ya Kiamu kama sokoro limbu ya mono tali ne kerengo ase murai bwense asla number 1 Dr. William Samuel Ruto kuinyora umo gambitoga our immediate former MP Honorable Ezekiel Machogu mchapakazi asoko moeki rugo kia obo CS with education unatomo manyeta no muntu kolega ciengia muntu manyete bono nga sector education inkorambuke ensemo ya barai amo nabamenyi korwa sensemo ya Turukana nigo bono besokire na kuburia serikali anene ilietenerete oburendi bwaime wesokia na kwenekia buno burendi bwairanigwe asensemeyo eyemagega y'abantu 11 goitwa na abandu gutigirwa chingoma maega yobosagani bokagire ko bakorwase abayibi betugo wikirania oboiti obo chinga kibono baburire serikali anene yaye omurai bwense Dr. William Ruto wesona nyagati na gukora ebikore byobosagani asensemeyo bono bali no bwoba chinga kichiskuru cheigoirwe abo asaba ibuli abangi kuransemeyo bali no bwoba bunakero kende abarokigwa na baranyalko bagusaganwa chinga kibarenchera kwenda ase chiskuru. The Turkana people now need it to be addressed. We've lost a greater population of the people of Turkana East. We've lost serious personnel, security personnel, who are committed to deliver in protecting the lives of our people. We feel we should receive justice from the government of Kenya. We should get justice from the security apparatus of this country, because that is the role of a government. Immediately after independence, we said we will provide security to the people of Kenya. Mimi nauliza nikiwa kiongozi, haya maneno yataendelea mpaka lini? Ni watu wangapi serikali wanaongoja wauliwe Turkana ndio sasa wateke action? Ni watu gani? Watu gani tunaongoja, serikali gani tunaongojea ili watu wa Turkana wapate justice? Kama itaendelea tu vile iko, basi hawaamini kwamba serikali iko. Sasa mimi ninasema kwamba kama serikali inataka kuonesha ama kuconvince Wakenya kwamba serikali iko, wahakikishe kwamba bunduki za serikali zote ambayo imechukuliwa tiati, hiyo bunduki irudishwe. Wizara yobochenu nigoboigo yararirie mirobulyo bene elio gutanga oburwaire bwa Ebola kurogosoa sense ya Kenya anene mirobulyo yabekirwe ase county chirikire ase emibaga korengana n'umuteneneri bobochenu Dr. Patrick Amoth nigatebire gati mirobulyo eri babekire nelinga abantu nigo bakorengwa bali bagosoa na gosoka korwa sense ya Buganda abo asabaigo arure obosemya guchasaba Kenya gotiga gutarerense ya Buganda asengencho gwikira bono iga wetania bante 30 nigo basiririo bogima bwabo asense ya Buganda ekeroba bwatirwe nebinyinye bitindi bya Ebola. Efforts are in top gear, and everyone, if nothing is being left to chance. We were preparing also to make sure that everyone who is going to respond to the pandemic has the right tools at the right time, so that we also don't lose healthcare workers. This time the outbreak is closer to us in Uganda, in central Uganda, in a district called Mubende. And therefore, owing to these risks, we are implementing effective measures to ensure that we stop
one, the importation of the outbreak into Kenya, and two, if it does happen, then we put into place control measures. Chinga kiwana tutigarite asamangana yobo chenu nigo abobisa aiga Kenya bari asensemo yobo chenu banyariko bakumubulia omuraibwense Dr. William Ruto goikirania eira elia barierete buna banyagitari ase chinsemo ao ime ya Kenya eli goikirania obokorari obuya gochia saba na inchi banyagitari abo gosaba obisa boigo nigo baburirie kubwateraniwa ase merobulio yengencho anene elierengeto chenu elio koene kiabuna banyarire ko baba kurubirengera byabo nyuma getambo kero kende yonsi getara imukigwa ase sector yobo chenu. Since the inception of devolution, health service delivery has been greatly compromised by shortage of healthcare workers, unavailability of essential supplies and equipment, numerous strike industrial actions, and shortage of specialist health workforce. National Public Health Institute, which was constituted recently in a lot of hurry, ilifanywa kwa haraka sana, and this National Public Health Institute is a big body that oversees an important aspect of health. And this National Public Health Institute was constituted without involvement of the key stakeholders. We don't know the bad and the good of it. So we are requesting, we don't want to go on litigation. We are requesting the Ministry of Health to bring the stakeholders on board, because we are the implementers of National Public Health Institute. A national outcry from healthcare workers, especially those who took loans from the banks, SACCOs, that are being auctioned because the county government has failed to remit their deduction. We are calling upon the county government who have failed to do this to act promptly, because this has been a big burden to our health workers. Oyo kabeire omoteneneri ase kiombe kyobotuki nobosaria DCI George Kinoti nanyartko bakagwetigia emirimo nanyartko bakagwetigia emirimo buna ainegatie omuraibwense William Ruto litkurigoro chingaki ale kurwa marieta y'abawaziri bali bawicha okonyana nere elio goikirania chi agenda chiobomo bwa Kenya kwanza nigo boigo muraibwense aireteli bagalia bene na goteba buna ekeroge kyo kia DCI bona libagelio nigo lirebosa na kubolia abantu bali baganetie gocha goswa gochaka gotuma masakarabo elio ko enyorera libaga ase kyombekyo gia DCI. Also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. And meanwhile, they should get somebody to act in the place of Mr. Kinoti. Ne chinga kibano muraibwense araretia marieta y'abawaziri nigo yabetegesia kanene gochia sensemo y'abawaziri bali barenge ase serikali ya Jubilee ase kakimyaka 10 ya etire na inde mbanyo natalibaga asogo chakoba ase serikali ya ye Dr. William Ruto. Simeon Chelgui nigarengo mawaziri oleba gosomo waziri bwa bakoli meremo asebono aguchakobo mawaziri otenendeta mangana a small medium enterprises aselibaga ye lieretwe amo no muswati Florence Bore oyogo chakobo mawaziri oleba waigo Monica Juma oyogo chakoba omosemia ase serikali ya William Ruto ne nyorete ase serikali aya nabaiga babu na mwamba oyogo chigotenenera ensemo echigosori.
for cooperatives and micro, small and medium enterprise development, Simon Chelugui, Minister for Labor and Social Protection, the Honorable Florence Bora. Na magega ya marieta ya waziri korari wa bweri tukuligoro ni gobona marieta yo agocha gutumwa agocha se bunge nene elia babunge bachikonyara kwa bako ya lingoria na goyaetia gosemba baisako bako ya etia korendo murai bwense Dr. William Ruto na ari no kwegena gocha sababunge namba chiko ya ligiriria amarieta yo na goyaetia egere mirime chake asabaigo abaganiretia maya bali barachegochorwa bachake kurwo bokorari gocha saba na inchi asengenchate batekerenga kyobomo bwa Kenya kwanza no koleta monchererio na magenderero asabamenyi bense ya Kenya. This opportunity to wish the men and women on this list, the great people who will assist us deliver on the Kenya Kwanza plan. I wish them well. They will now proceed to Parliament for the exercise in Parliament so that Parliament can approve. Ne kerotogo soase ensemo yibirbo biechi gosori mangana mange Captain 001 agendrete okwareganeria cyo kumanya sinchira yo bwikire ne kerekora gensemo yabona mugoroba na ryange sukuru ya keberesi nigo yabeire gose yabeta abanyangongo asichigosori cyakoregeta sensemo ya Arusha East Africa School Games abwase baete orogongo rwa Nyanza igekuba busyo magega yo kwenyorera chi medal Isano na Isato sekorengana n'abagosori abo bakwanete no muri keito Captain 001 ndema Steven unana kibare no magoko manene ko bwachi mede echo na indembo bisiki batumeka asoko bwachi gosori echo cyakoreka sensemo ya Arusha tiango totegere birengere byabo abanyangongo koro ase skuru ya secondary ya Keberesi iyo gotoka ime ya machoge burabu e county ya Kisii. Samarita nkuru kusara Joel skuru yani St. Peter's Keberesi twachite East Africa Arusha twabate competition yororo ya athletics ntwate metest okunyara kulingana ni training twakorire na ile tena namba 3 400 meters alafu ile namba 2 nintagete kugenderera motu Samarita Ngilbert Nyamao skuru St. Peter's Keberesi form 3 ntwachite sabali Arusha mate Ibere competition mbia yenge again tonate yabantu wikawake training umako win intukende ya kabere ngwakero mwalimu ito principal mali asega cia korte agatugwa tisimba katugakora na wekirabu manchu murigereria nongo korera mangana maya ye Chinsa Isano na Ibere asenchira yo bwenge korende tomera na ende chikoraga 10 ncho kumanya yo mana yanda mange asenchira yo bwekera numbia mono asibali mwato bwate gwetera se mitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital na bayigo YouTube Ndizi TV News gose bali mogenda togotoligereria na mogotoma nonye neri uko gwetera sensemo ya Ndizi TV News @gmail.com na gotobekera kiao gwetera se namba yesimi eyo kwa babutambe ase TV ya umbia mono asibali mwensi mwira chinga kichaino nako yabwatia oliona kyabuna chibicha neriogiri awikira senchira yobo ikeranu nigakoro kwa Abigail Nyanchama no olito watera nakomo asensemo yebimanyerero nigakoro kwa Joshua Auta na inchina ko yaletera senchira yobwenge nigongoro kwa Sara Nyarangi Ontita.